tunned, et tiputab müristab ka nii. Täna on nii kuum ilm. Et isegi Türgil saab villand. On ja. Et nagu nii kuum on. Siin töötajad ütlesid ka, et nendes putlakestes seal rannas. Vaata, vaata, tiputabki. Päris kõvasti tiputab. Ole äge. Mõtle, kui saab padukat siin. Huvitav. Päike paistab, aga padukas. Äkki tuleb. Kas on siin teenindajad toredad või? On ja. Kõik on toredad ja hea jäätis on siin on ja. Vaata, mis mina võtsin selle mahlumi. Leonorale mahlakas, issile õlu. Leonorale mahlakas. Ma itsen seda. Astaadu pasuri astukale! Tore päeva. Hommikul. Magam ära, Anja. Läheb vä. Ta tuleb sööma. Kuule, see on see minu kass. See on see kass, keda ma söödan. Ta teab, ma tulen sööma. Siis saab süüa, Anja. Siin on mankri park. Siin on neid 100 tükki.
koogid ära kõigepealt. Näitame siin kooke. Wow. Lähme teisele poole ka. Näitame koogid ära. Kas sa tead juba, millist kooki sa tahad või? Seal pole veel. Makroon oli ka seal.